Varjundid. Lund sadas, paksu laia lund. Ma kõndisin vaiksel metsateel, mis siiraviira noorte mändide vahelt läbi puges kuhugi suurema tee poole, kus mööda sõitvad reed jalastel nagisesid, hobused puristasid ja meeste jutukõmin kostis. Armastan lund, kui ta veebruarikuu päikesepaistel värvilistes helvestes sätendab. Siis viibin lumelagendikul kui lilleaias. Aga ma armastan lund ka siis, kui ta vaikselt metsateel langeb ja mu riietele, silmalaugudele, ripsmetele peatama jääb. Nõnda puutub ta mind õrnema käega, rahustades, vaeva unustama pannes, äratades unistusi, kaugeid ja lähedasi. Jalg tippab jala ette harjumuse ael ja mul on ükskõik, kuhu ta jõuab. Ja kas ta üldse kunagi jõuab? Kõige parem, kui ta mind ümber talutaks mingisuguses nõiaringis, kus ei oleks lõppu ega äärt, ei vastutulijaid ega möödaminejaid, vaid kus oleks ainult üksik looklev tee ja langevad lumehelbed nõtkete mändide vahel. Oli juba videvik, kui ma koju hakkasin minema. Seal, kus männid kõige nõtkemad, oli okstel asuv luminad looka vajutanud. Valge rüüliste palveränduritena kummardusid nad üle kitsa tee üksteise poole ja nende ladvad puutusid kokku, võlvides loodesse viiva lumise käigu. Kaugel otse selle võlvi avause kohal rebenesid mustad tondipilved, näidates videvikul kumendavat läänetaevast mingisuguse kõrge mäena, mille lumega kaetud harja loojenenud päike veel kullaga kardab, kuna aga all orus juba ammugi sumenevad varjud asuvad. Ja mulle näis, nagu ei kõnnikski ma üksikul metsateel, vaadeldes mändide vahel jõuglevaid lumehelbeid, ja nagu poleks männid sugugi männid, vaid painduvad küpressid kuskil lõuna pool, mererannal, üksiku kivimaja ees, kust alla viiv trepp juhatab kohades vahutavate lainete lähedale. Ja meelde tuli mul kõik, nagu oleks alles eile olnud, nagu poleks vahepeal midagi tähelepanu väärilist sündinud, ainult väike uinak lahutab mu sellest aastate tagusest. 5. aprill. Juba laeval jaheda meretuule puhangute peale vaatama. Sample complete. Ready to continue?